Thaij koj lub tom ko tuaj. Thaij koj tom ko tuaj. Tseem koj thaij tom ko tuaj mas qhov no mas thaij pem los tham xwb. Wb thaij wb hais qhov zoo xwb. Wb thaij wb hais qhov zoo xwb. Tam sim no peb tsuas hais qhov zoo hais tias koj ua, alo, alo, ở đấy nhìn bò. Pov tas koj hais tias kom wb hais lus tas npluaj txhob khi koj niam tais yawm txiv yom. Ces kom los keb khais rau hauv los muaj tsis mam sib tham no, ua cas koj tsuas yog hais tej ko tuaj mas tiam sis koj muaj pov poj niam tsis no yom, kuv mas kuv xav koj txhob hais li ko. Txawm hais tias nyiaj neb tsuas txais 50 phav 45 phav los, alo, dab lawm. Ok, ok. Xum mus tias peb yog uas kwv yog tij na, peb txawm hais tias poj niam yuam kev li no los yog tias leej twg los xij na yom, yuam kev no ces peb yuav tsum tau mas mam keb khais. Txawm hais tias nyiaj nej tseem them tsis tim xuaj tsis tim luaj qhov ntawd los peb kuj tsis hais qhov no kev sib thov ntawm peb os. Tiam sis mas tam sim no koj tsis ho hais li ko ces koj tseem tawv tias yog tas npluaj tuaj ntes los cia tuaj ntes thiab no ces qhov ces kuj nyob ntawm koj ua kwv na, koj poj niam los ib plab me nyuam ntes twb tsis ntes koj thiab koj niam tais thiab koj txiv twb sib nrog. Qhov no koj tsis xav. Koj tam sim no koj tseem tau mus kho neej kho tsav, koj tau mus kho kwv koj tij cov neej tsa muab xyooj, cov neej tsa muab kws tseem tshuav ib txoj cai no koj hais os. Rau qhov tias lawv hais tias ua li cas koj yuav tus ntxhais los txog ces koj tsis hais, koj tsis soj tsis kav no yom, koj muab tso tham nraug. Qhov no qhov neb yeej dag tham kuv tus tij laug no. Ces tam sim no ces txawm tias 6,000 dollar no neb muab tau li cas, peb sib tham kom pes kas tag, koj yeej cog lus rau Thoj Nuv Kwm thiab uas koj yawm txiv uas no Neej Zeb Kwm no hais tias kom wb tawm caj hauv cov nab thib los mus tsis pub uas kav tua hauv, peb thiaj tso koj yawm txiv pem ne. Es los txog ces koj kwv koj tham li ko mas. Yog nrog tus pas tas nrog tham yog leej twg hais tias koj tus txiv ntxawm tus ntawd leej twg, tus ntawd Ywj Pob Tsuas, leej twg, ces hais tus ntawd los. Tus ntawd mus teb thiab. Ces niam ntxawm koj ne koj tham li cas? Neb cov nyiaj uas xa ntau npaum no neb muab siv li cas thiab tshuav li cas xwb? Cov nyiaj ces nws xa los ces yeej yog kuv tham ces kuv txiv los kuv yeej tsis pub nws paub ces kuv yeej tham ces kuv yeej siv, kuv yeej siv tas li ntawd. Niam ntxawm, lawv xa nyiaj ntau npaum no rau koj mas kuv xav tias koj tus txiv yuav tsum nrog koj paub. Peb cov no muaj poj niam peb paub yam nkaus, yus tus poj niam thiab yus tus txiv no mas ua dab tsi yuav tsum paub. Ho yog koj tus txiv tsis paub no ces qhov no nej cov kwv txhob tu siab. Ua ib yam lawv cov ua luam tshuaj tus niam lees txim es thaum kawg lawv tsis tso tus niam, tus niam mas tom tus txiv ces qhov no ces yog ib qho teeb meem loj na. Mas neb ob tug kwv neb paub ib yam lawm ces neb yuav tsum tias paub no. Neb ntxiv tau li cas tam sim no ces neb yuav tsum ntxiv, muaj dab tsi muaj kwv muaj tij neb tus coj neb niam neb txiv leej twg los peb sib tham pes kas tag mus, tsis xav kom muaj teeb meem. Ho yog neb tias li no no ces hais tau tias neb dag, qhov pas tas neb dag na yom. Pas tas ces neb hais tias kom cia li los kom muaj dab tsi los nrog wb tham mas yuav tsum tas xwb. Thaum uas wb no twb hu kiag uas Nuv Kwm thiab koj niam nkawd twb muab nkawd lub hu kiag rau neb ne, twb nrog koj tus txiv no tham kiag ne. Twb tias los no tham los txim puas tas, yog tsis tas ces wb tsis los lawm, wb xiam qab rauj pem los lawm, tas xwb no lawm. Ces tam sim no los txog neb ho tsis tas thiab no ces ho yog li cas no tam sim no? Kuv hais no neb, neb twb tsis paub paum paub ntsis, kuv los kuj tsis paub paum tsis paub ntsis, ces cia kom poj niam piav thiab ua tus phub kiaj ntawm nkawd sib piav seb yog mus li cas tiag, mas txaus li sib tham cas peb mam li tham. Piav tsis piav los peb tau qhov mus tas, koj poj niam twb lees tas los yog, yog no daim npas tas di ntawd ne neb muab ua cas neb ho muab tau daim ntawd los niam ntxawm, ua cas neb ho muab tau daim npas tas di ntawd? Koj rub fev los xwb yog? Yog koj rub fev los ces tus ib niam txiv nplog nrad tsis zoo siab lawv tseem au leej rau neb thiab os. Peb nqa daim npas tas di peb coj mus nrhiav yuav lawv lub tsev na na. Es daim ntawv uas neb ua xam nyas hais tias yog no ne, daim ntawv neb twb ua ntawd ne. Ces koj tus txiv kuj tsis paub li. Lub tsheb lub cav uas koj thaij no yog lub twg? Lub tsheb lub cav ntawd koj ces thaum ntawd ces lawv cov phooj ywg lawv tuaj no ces kuv cia thaij lawv cov phooj ywg li xwb, kuv tsis thaij. Koj twb muab ib teg nyiaj rau tus txiv neej tuav ntsia mas kuj yog koj tus txiv no ntag. Tam luaj ntsia tam luaj tias ok no xwb na. Qhov ko ces nws yeej hais rau kuv hais tias kom kuv khiav no mas nws yuav tsheb rau kuv kom kuv khiav mus, kuv txhob yuam kuv tus txiv khiav pais, nws mam li, kuv tsis muaj nyiaj xob hoob thiaum nyob los nws mam xa nyiaj rau kuv, mam xa nyiaj rau kuv yuav ub yuav no, mam li xa nyiaj rau kuv yuav tsheb, nws yeej xa nyiaj los rau kuv kom kuv yuav tsheb, kom kuv yuav tsheb kom kuv thiaj tau khiav, kuv thiaj tsis tau yuav kuv tus txiv no. Nws yeej hais li ntawd ces kuv los kuv yeej khiav ntau lwm thiab, tab sis kuv khiav ces kuv tus txiv kuj nam tau kuv thiab ces kuv yeej khiav tsis tau thiab, kuv yeej xav tias kuv yuav khiav kom dim kuv tus txiv thiab no mas nws hais rau kuv ces kuv yeej xav tias kuv yuav khiav no mas. Qhov ko tej zaum neb lam hais xwb, yav tas los mas tej zaum neb kuj ua tham li ko, tab sis mas peb txiv neej mas yog ib tug muaj txiv